Эһиги түүҥҥү Сунтаар икки сезонун көрө олороҕут. Ол курдук биһиэхэ техническэй биричиинэнэн кыратык кыратык арахсан ыллыбыт, оттон техника это техника, онон биһигини кыратык бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт. Ол курдук оттон саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатан этэр эбит буоллахпына, бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт буолар Сунтаар улууһун аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев. Хаадьар ол курдук кэлситиибитин салҕаан иһиэххэ, ол курдук биһиэхэ сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн түннүкпүтүгэр кэлэннэр кэлэммит, оттон интернеппит сүтэн хаалла, онон оттон биһи салҕыы күндү күөх экран көрөөччүлэригэр Анатолий Васильевич кэрэ кэргэнинээн Дария Михайловналыын кэрэ биэчэрдэрин хаарска хатаммыттарын көрөн аһыхайын баһалыста. Бу хасыллаахха? Дьэ, 93 сылларга Григорьевтар дьиэ кэргэттэрэ төрүттэммит үтүө-мааны дьоро-мааны киэһэлэриттэн хааска хатаныыларын көрө олороҕут. Дьэ, Дарья Михайловна үөрүүтэ үгүс буолуохтаах бу кэмҥэ. Сев барҕа махтал. Ол курдук оттон бу кэмтэн кыратык оттон кэпсии түһүөҥ да. Бу кэмҥи бу кэмтэн кыратык кэпсии түһүөҥ да кэрэ биһиэрин туһунан хайдах ааспытай, бэйэҥ отон былааннаабытын курдук ааспыта, баҕарбытын курдук ааспыта. Ото бу туох кэнниттэн регистрация кэнниттэн биһиэнэттэн урукку бу молодежнай диэн баайба буолбута. Барыта эдэр дьоннор. Биир даҕаны саастаах киһи суох этэ. Онон олус үчүгэй интэриэһинэй. Онтон барыта бэйэр билэр дьоммут үчүгэй баҕайы сыбаайба буолан ааспыта Дьокуускай куоракка. Сеп. Барҕа махтал. Ол кутугаттан Дарья Михайловна кытык таҕана нуучалыы эттэххинэ первой леди Сунтаар буолуохта. Батта онон онтон биһиги биир дойдулаахтарбыт кэрэ куолар эмиэ киниэхэ атын дьулуһар кэрэ куолары баар буолуохтаахтар. Онон онтон түгэнинэн туһанаҥҥын Анатолий Васильевич кэрэ кэргэҥҥэр эмиэ күөх экран нөҥүө эҕэрдэҕин тиэрдэн кэбис. Сеп. Онон салгыы биһиэхэ икки түннүк хаала ол курдук ыйытыы бэлиэтэ уонна хара дьааһык. Тожа хара дьааһыгы. Сеп ол курдук хара дьааһык диэн интэриэһинэй бар. Сеп онон баһаалыста хара дьааһыгы таһарабыт. Түүҥҥү Сунтаар. Сеп дьэрэ күндү көрөөччүлэр биһиэхэ хара дьааһыкпыт киирэн кэллэ. Ол курдук дьэрэ бастатан туран боппуруоһум маннык. Бу хара дьааһык иһигэр туох баара буолуой? Дьэ олох билбэтим туох баара эбит буоллар. Кыратык манык сабалыы түһүөххэ хэп, кыратык чэпчэтэ түһүөм. Урукку кэмҥэ эргиэн ылыахха. Уонна дьэ, урукку кэмнэртэн манна туох эрэ баар. Урукку кэмтэн. Урукку кэмтэн. 90 сыллартан буолуо да. Сэб, оровна таба тайын, онон ария баттыыбыт чымадааммытын. Дьэ Бу маннык тугарыйбатах ырааппыт эбит. Олох былыргылыы. Оо, хадоҕо. Дьэрэ, ария баттыыбыт онно манна биһиэхэ бар. Урукку хортуус бэргэһэ. Сэ маны кэтэн кэбиһэбит. Уонна дьэрэ кожаный хон маныкабын эмиэ кэтэбин да. Кэтэн кэбиһэбит. Дьэрэ. Сэреп дьэрэ уоннаттан Ана хөрү хөпт. Оробуна бэйин кэннэ тутта. Уонна олоруохха уоннаттан салгыы. Анатолий Григорьев тоҕуон сыллар диэн эргиэхэ Ол курдугуттан мин тоҕуон сылларга хуохпун даҕаны, онуттан билиҥҥи иһиттэхпинэ лихие 90 диэн мээнэҕэ эппэттэр дебат онуттан хайдах сыллар этилэрий, онуттан бу кэмнэргэ эн тугунан ханна тугунан дьарыгыра сылдьыбыт сылдьыбыккыный диэххэ. Тоҕуһун сыллар диэн ото дьэ дьалхааннаах ыллар диэн киһи барыта билэр. Биһиги армияттан саҥа кэлэн бу үөрэххэ барыахпыт дуу диэн ханааннан Дьокуускай куоракка кэлбит. Онно дьэ ыһыллыы, тоҕуллуу хаҕаланан ол да буоллартан үөрэххэ туттарсан киирбитим 90 сылларга. Оннуттан дьэ онно киирэн үөрэнэн саҕалаан киирэн баран истэхпитинэ дьэ барыта туох барыта ыһыллан, туох барыта дефицит буолан, ото дьэ араас бары далҕааннаах тахсаннар да киһи буккуллуу бөҕөтө буолбута. Ону оннуттан дьэ атыы эргиэн холобура барыта. Таҕыстыҥ даҕаны уулуссаҕа таххан билин курдук буолбатах, тугу баҕарар остуол уурдуҥ, устуул уурдуҥ даҕаны атыылаан киирэн барыахха дьикти баҕайы кэмнэр кэлбиттэрэ. Онон холу заочно көһөн баран все-таки бу олоххо хим биир хайдах эрэ бииргэ бу үүрээннэн бииргэ барыахха наада диэн тугунан атыынан эргиэннэн дьарыгынан барбыппыт. Так оннуттан онтон үлэлээн киирэн баран ити Горьковскай автомобильнай собуоту кытары бу официальный дилер курдук представительство ыламмыт. Онтон массыына Горький курдук ыраах Нижний Новгород курдук ыраах куораттан массыына аҕалан атыылыыр буолбуппут. Ити тоҕуон сылларга. Саҕалаабыт. Онтон саамай өйдөөн хаалбыт кэмин диэххэ тоҕуон сылларга. Оннук бөҕө. Оннук курдук болар болот да. Онтон биһиги Анатолий Васильевич тоҕуон сылга кыдьык даҕаны маннык эмиэ хортуус бэргэһэлээх, кожаной хонноох эмиэ хаама онтон манна биһиги күөх экранынан көрөөччүлэрбит көрбүт истибит буолуохтааххыт диэн тураммыт. Онтон биһиги хаалбыт ыйытыы бэлиэбитигэр киирэххэ дьэ. Ыйытыы бэлиэбитигэр туох кистэнэн сытара буолуой? Баһаалыста Ария Батыхай. Ыйытыы бэлиэбитигэр киирэбит. Дьэрэ манна кыптый, дьиэ уонна лиэнтэ. Бу туохха буолуой? Ото хаҥа дьиэ тутуллубута буолуо, онтон онно аанын арыйарга лиэнтэ кырыйааһына буолуо. Сээп отон токуйдуурун сөпкө токуйдаатыҥ, ол эрэн биһиэхэ эмиэ биһи билэрбитинэн Анатолий Васильевич дьикти хобилаах, дьарыктаах киһи буолар эбиккин. Сээп ол курдук саҥа дьиэлэри да буоллун, тутуулары да буоллун, ленталарын кырыйдыҥ даҕаны муһар идэлээх эбиккин. Батта бу тоҕо муһаҕыный уонна төһө буолланый, бартын хайдах муһаҕыны, хайдах коллекциялыыгын диэхэ. Ото дьэ мин манна улуус баһылын бастакы холбуйааччыттан кэлиэхпиттэн дьиҥэ элбэх лента быһылынна. Оҕунан баран хомойуох иһин аан бастакыттан мунньан бартын тиһэн туох курдук халама курдук оҥорон ханна хаһа сылга туох арыллыбытын хуруйан иһэр олох үчүгэй буолуо эбит диэн санаа бар. Билигин оттон төһө ыраах буолбута биллиэ буолуттан хомойуох иһин итиннэ хойут толкуйдаан ити инник кыммык киһи диэн санаа киирэн турар. Сөп. Онтон биһиги түүҥҥү Сунтаарбыт бүгүҥҥү лиэнтэтэ хайаатар даҕаны иһин эмиэ коллекцияҕар эмиэ оттон бүгүҥҥү күнтэн турар буоллаҕа дии. Сөп. Ини этэн тураммыт оттон биһиги оттон вопростарбыт манан түмүктэнэллэр уонна оттон салҕыы биһиги кэпсэтиэхпит кэпсэтиибитин салҕыахпыт иннинэ эмиэ күөх экран нөҥүө көрөөччүлэрбэр туһайан санатар эбит буоллахпытына Сунтаар улууһун 2020 сылын көрсө Сунтаар киинигэр араас ис хоһоонноох акциялар ыытыллыбыттара. Ол курдук, оттон Леонид Попов аатынан кииннэммит библиотечнай ситими түргэнник ааҕарга колонон көрдүөн уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан музей кумааҕынан оҥоһуктарын маастар-кылаастарын уонна аһаҕас аан күнүн ыытыллар ыыттылар. Оттон манна баҕалаах дьон бэйэтин холонон көрдүлэр. Оттон экраҥҥа билигин эһиги көрөҕүт. Библиотека ыыппыт мүнүүтэҕэ ааҕыытыгар кыайыылаах Марианна Олеговна Григорьеваны дьэрэ кинини эҕэрдэлээн биэрэбит. Түүҥҥү Сунтаар устар бөлөҕүн аатыттан уонна оттон эйиэхэ эмиэ биһиги күөх экран нөҥүө улахан төлөөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэхпит буоллун. Сепунуттан Анатолий Васильевич биһиги аҥардас түүҥҥү Сунтаарга экке маннык олорон кэпсэтэ олорор буолбатахпыт. Билигин оттон аныгы үйэ ситиминэн куйаар ситимигэр олорор дьоннор буол быһыытыгар биһиги Сунтаарбытыгар эмиэ билигин Мария Васильевна Кавлянова Тускулаана быһа эпииргэ эмиэ дьону сэргэни кытта түүҥҥү Сунтаары уста сылдьар буолуохтаах. Баһаалыста экраҥҥа таһаарыххайыҥ. Сеп ол курдук биһиги оттон ол иннинэ эмиэ өссө биир сүрдээх кэрэ сонуннаах олоробут. Ол курдук оттон бүгүн Сунтаар 220 сылыгар аналлаах аҥардас эмиэ бу түүҥҥү Сунтаар уотунан күлүмүрдээбэккэ бу Сунтаарбыт нэһилиэктэрэ эмиэ сүрдээҕин диэн нэһилиэкпит сүрдээҕин диэн уотунан күөһүнэн киэркэйэн туралларын эмиэ билигин күөх экраҥҥа көрө истэн ааһыхай. Мин уонна түҥҥү Сунтаары биһиэхэ анаан тыгар Билэбин, миигин таптыргын сүрэхпэр мин эрэ барбын Хас биирдии нэһилиэк Мин уотунан уонна сандааран түҥҥү турар бу Сунтаары бириэмэҕэ бу биһиэхэ чааска анаан тыгар Ол курдук Билэбин, Сунтаар миигин 220 сылын таптыргын. Туох баар Сунтаарбыт нэһилиэктэрэ бары үөрэ-көтө кыттыһаннар уотунан сандааран олороллоро көрүөххэ тоҕо үчүгэйэй. Онон дьэрэ хас биирдии нэһилиэктэр нэһилиэкпитигэр Сунтаарбыт 220 сылынан итии истиҥ өссө төлөөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сэбунаттан салгыы биһиги хас биирдии кэлбит ыалдьыттарбытыгар биһиги түүҥҥү Сунтаарга оонньуулаах буолааччыбыт сэп. Онон онтон Анатолий Васильевич эһигини эмиэ оттон бүгүҥҥү күммүтүгэр хайаатар даҕаны оонньотон, көрүлэтэн маныытахпына сатанар диэн тураммыт, билигин оттон бүгүн Сунтаарбыт 220 сылынан сиэттэрэммит, биһиги манна Сунтаар туһунан биллэр ырыалары суруйдубут припевтарын хэп. Онон оттон билэр буолуохтаахпыт бары, онон оттон билигин күөх экраҥҥа бу суруллан турар Сунтаар туһунан түөрт строка турар. Манна биһиги тылларын кыратык уларытан биэрдибит. Хэп. Ону эн сөпкө билигин биһиэхэ ыллаан иһиннэриэхтээх. Аха. Ыллаан эбэтэр оттон ааҕан диэххэ аха. Бастакы ырыабыт Маныллыбын да. Аха, манна тыла маала уларыйан турар. Ону эн сөпкө ылыахтааххын. Дьэрэ. Миэнэ Сунтаарым уотун куруук саныыбын. Сунтаар кэрэ. Сунтаар кэрэ көстүүтүн куруук ахта сылдьабын. Антон сөп, сөптөөхтүк хайдах ылланарый? Дойдум миэнэ Сунтаарым, уотун куруук саныыбын, Сунтар сылаас кутаатын түөспэр илдьэ сылдьабын диэн Ээ, мин мантан ыламмын көһөрө сатыылларым. Көһөрүөхтээхпит. Сөп. Билигин иккис ырыабытыгар барабыт. Эмиэ биллэр ырыа буолуоҕа, эмиэ ити курдук бартын буккуйан кэлсиппит. Сөп. Сэрэп ааҕабыт бастаан. Тарым мин дойдум тапталбынан аныыбын, ырыалаах хоһооммор эйигин туойабын, сүрэҕим күүһүнэн курдаттыы киирэҕин, Сунтаарбар эйиэхэ сотору эргиллиэм. Дьэрэ хайдах сөбө хайдах буолуо дьаһаныгыны? Ото дьэ Сунтаарым мин дойдум алгыс алгыспын аныыбын. Ыралаах ырыабар. Молодец. Эйигин туойабын. Сөп. Сүрэҕим күүһүнэн курдаттыы таттарар. Сунтаарбар эйиэхэ сотору эргиллиэм. Барыта отой сөрү сөп буолла. Ытыс тыаһа. Сөп уоннаттан бүтэһик түмүктүүр ырыабытыгар киирэн кэлэхэ. Бу манна дойдубар. Бу манна дойдубар, бу манна Сунтаарбар оһуокай уйуллар, эһиэкэй эйиллэр. Бу манна дойдубар, бу манна Сунтаарбар оһуокай дьиэрэйэр, эһиэкэй Тон сэрэйбитин курдук оһуокай кэнниттэн сыыһа турар диэтиҥ, эһиэкэй кэнниттэн эмиэ иҥнэн туран, улаат онно эмиэ сыыһа баар диэн сэрэйдээх иннибит да. Ол курдук оттон оһуокай дуорайар уонна бүтэһикпит эһиэкэй эҥсиллэр диэн буолар. Ол курдук оттон бэйэҥ даҕаны оттон таайдыҥ, ол эрэн оттон ханнык тыл буоларын оттон кыратык сыыстыбыт быһаахпат да. Онон онтон эмиэ барҕа махтал оттон удаҕамаабаппыт удаҕамаабыттааҕын диэн онтон Анатолий Васильевичка барҕа махтал буоллун бу курдук оттон биһиги оонньуубутугар кыратык да буоллар кыттан ааспыккар. Онон күөх экраны көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Онон күөх экраны көрөөччүлэргэ эмиэ түмүккэ Анатолий Васильевич эҕэрдэ тылы. Дьэ, ытык-мааны Сунтаарбыт дьоно-сэргэтэ Сунтаартан төрүттээх Хахабыт сирин араас муннугар олорор биир дойдулаахтарбыт. Эһигини бука барыгытын тапталлаах Олоҥхо дойдута Сунтаарбыт төрөөбүт күнүнэн, үбүлүөйдээх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Так уонна та дьэ баҕарыам этэ бука барыгытар аамай главное доруобуйаны. Уонна бары байылыат олохтонуҥ, иллээх, эйэлээх буолуҥ уонна хаһан даҕаны санааҕыт түспэтин уонна эһэй иннигит мэлдьи ып-ыраас халлаан уонна ып-ыраас салгыннаах уонна киэҥ аартыккыт арылла турдун. Бука барыгытыгар дьолу-соргуну! Барҕа махтал дьарыбанатан Анатолий Васильевич өссө төгүл бүгүҥҥү түүҥҥү Сунтаарбыт маҥнай иккис таһаарыытын маҥнайгы ыалдьыта буолбуккар барҕа махтал, үлэҕитигэр туох баар ситиһиилэри уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгынан эмиэ ититик-истинник эҕэрдэлээн тураммыт бүгүҥҥү күҥҥүнү көрсүөххэ дылы диэххэйиҥ. Уонна күндү күөх экраны көрөөччүлэр, бүгүҥҥү түүҥҥү Сунтаар иккис Түүҥҥү сезонун Сунтаар. маҥнайгы таһаарыытын биһигини кытта бииргэ буолбут үтүө мааны көрөөччүлэрбитигэр барҕа махтал тылын этэн тураммыт, Сунтаар 220 сылынан эҕэрдэлээн туран, бүгүҥҥү түүҥҥү Сунтаарбытын бэйэтин ырыатынан киэргэтиэҕэ. Дуолан Трофимов, Юрий Спиридонов сиэн тиитэр тылыгар уонна матыыбыгар Сунтаарым диэн ырыатынан түүҥҥү Сунтаарга көрсүөххэ дылы. Бырасыгынабыт Сахам ата диэн ырыатынан бырасыгынабыт Дуолан Трофимы үтүк сыанаҕа көрсүөххэйиҥ. Көрсүөххэ дылы. Сунтаарым улууһа үбүлүөйдээх ыйданан итиистиҥ. Эҕэрдэ! Түүҥҥү Сунтаар.